Бастакы республика таһымнаах саха тылын литературатын, культуратын учууталларын съеһэ сахалыы букубаар айыллыбыта 100 сааһыгар ананна. Ону сэргэ Саха сиригэр төрөөбүт төрүт тылбытын үөрэтии 95 сылыгар уонна Семен Новгородов төрөөбүтэ 125 сылыгар туһуланна. Онон бу тэрээһин сахабыт тыла инникитин күүскэ сайдарыгар биир улахан олук буолара саарбаҕа суох. Бэйэбит төрүт тылбытыгар, культурабытыгар тарда турара ити чуолкай. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн съезд делегата быһыытынан саха тылын уонна литературатын учуутала Жанна Барашкова кэлбит. Кини бу съезд буоларын туруорсубут дьоннортон биирдэстэрэ. Онон төрөөбүт тыл кыһалҕатын этинэн-хаанынан билэр. Биһиги саха тылын эйгэтин кэҥэтии уонна кыаҕын күүһүрдүү проблемата, кыһалҕата баар диэххэ сөп. Бу ордук детсад иннинээҕи саастаах оҕолорго өтөн киириитэ күүһүрдэ. Съезкэ сүрүннээн төгүрүк остуол тула мустан кэпсэтиилэр аастылар, онтон биир сүрүн тиэмэннэн саха тылын, литературатын уонна култууратын үөрэтии методиката буолла. Манна уопсайа 134 делегат кыттыыны ылла. Саха тылын, литературатын уонна култууратын үөрэтии ис хоһоонугар уонна технологиятыгар учууталлар бырайыактыыр үлэни, ньымалары тутталларын туһунан информационнай-коммуникационнай технологиялары, көрдөрөр, иһитиннэрэр технологиялары уруоктарга күүскэ туттуллар кэм кэлбитин туһунан тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Маны тэҥэ саха тылын, литературатын, культуратын үөрэтэри торумнуур инники концепция барылын дьүүллэстилэр. Биһиги бөлөхпүтүнэн отон үрдээх элбэх интэриэһинэй үлэбитин инники өттүн хайысхатын сүрүннүүр этиилэр киирдилэр. Ол курдук үөрэх методическай кэмпилиэгин оҥорор олус наадалааҕа ыйылынна. Программаны кугуһунан киириллэллэр предметтэри кытта тэҥҥэ алтыһыннаран хос-хос хатыламматын курдук гына саҥардыллан оҥорулларыгар этии киирдэ. Съезд саха тылын үөрэтиигэ төһүү күүс буолла. Съезд түмүгүнэн саха тылын, литературатын, культуратын үөрэтиигэ оҕо уһуйааныттан саҕалаан үрдүк үөрэх кыһатыгар тиийэ элбэх кыһалҕа баарын бэлиэтээтилэр. Уонна бу кыһалҕалары быһаарарга саха тылын, литературатын, культуратын учууталларын түмсүүлэрин тэрийдилэр. Ирина Осипова, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.